My country people, I salute everybody. This one na video wey I go dey put am for my channel. Before, I be don dey do video dem for show book pikin dem how wey dey fit do their thing dem for science. But now I go add this one because e show say plenty dangerous things dem don dey happen. And na for use science for explain am for way wey una fit understand so that una take care of una self. Because the palava wey dey so, e fit affect almost everybody. I dey put this video dem together because plenty of una, una be ask say make I do am. Today, wetin wey I go dey talk na about Sudan dye wey dey dey illegally use am for stain palm oil or for take fat wey dey gather am for restaurant, dey stain am, or for take rapeseed oil or sunflower oil wey all we know say na 1 euro or 85 cent for shop dem for here, stain am with that dye, then go sell am for some shop dem. Dey say na palm oil. At times, the price sef e dey even be four or five times the price of that rapeseed oil wey we dey buy for shop. But how wey I comot na the same side wey una comot. I know say how wey I dey pass the information, e go be very difficult for plenty people for understand. Some one go first wan know who I be, because if they no know who I be, they go think say this information na propaganda. So I go begin by introducing myself so that una know say I know wetin I dey talk about. And I know too say for side wey all we comot, we like title. So I go put that big title too for there. But this one na exceptional thing. Me, I be Dr. Babs. I be study biochemistry, go reach right for masters, then go big book again, PhD for molecular biology. And I don dey work inside laboratory since 1998. So make we go now for that palava for Sudan dye for palm oil. E don dey for news every year for different different country dem around the world. But the problem wey dey na say most of we darky dem, most of we black people wey we be concerned, we no dey read. And so we no even know the information dem. If you go for YouTube, see side wey dey put the information, you no go see like. Like you go see like dem when e dey for palava for church, or when e dey for palava kongosa, or any other thing. So first, we get for know wetin be dye. Dye na substance wey you dey use am for color any material. You fit use dye for color clothes, you fit use dye for color plastic, you fit use dye for color anything. Dye dem dey so, they usually get some very sweet name dem, some very, very nice name. The one wey we dey talk about say they dey use am for oil, e name na Sudan. But e no mean say this scandal wey dey now na for Sudan e comot, or say Sudan the country get anything for do with am. Another name for English na scarlet red. So this Sudan dye, they dey use am for stain fat, and na because yi e dey so e like fat. So all we know say oil too e dey like fat. But this Sudan dye, you put am for water, yi and water they no dey mix. So Sudan dye, they dey use am inside laboratory because how wey person e cell e get fat, they dey use am for stain fat or for stain cell dem, so that they fit look am under microscope for see wetin be the problem with the cell dem. But the chemical dey so na very dangerous chemical. So even inside laboratory, when people dey work with am, they dey cover their nose, cover their mouth, even wear big glasses so that make their eyes be protected. If we go for industry, for company dem, they dey use this dye for stain plastic, and at times they dey use am sef for stain petroleum. So people wey dey comot Cameroon or Nigeria, una know say sometime petrol used to look e red, sometime kerosene used to look green, because they dey stain am for we say make people no confuse am. So this one na just for tell una say petroleum too, they used to stain am with dye. But for that case wey e dey for we country dem, no be dangerous level wey they dey stain am. So I just wan make una take note for this one, because small time we go understand say some bottle dem wey we dey see am for Afro shop, they be red. And one of the bottle dem wey they be red, e comot na for one of that company dem wey Swiss administration just inside this year for 2018, e don prove say that oil from that company, e get that dye. So we go see why that company they dey use na red bottle. So for this video, me I go talk about the chemical wey e fit cause cancer, wey they dey put am inside palm oil, dey sell am for we, because we dey so we like oil wey red. So for we for Cameroon, we dey call am too say ngonya, ngonya wey red, na e wey we like. But after I talk about am, I go hint una so that una go know way wey una fit suspect whether palm oil, they don treat am that way for poison una. Na story for profit o, na story for make money. And if you leave am other people dey make money because they dey sell you oil wey e red pass how e suppose to red, na your health e dey at risk. Una know say human being dem, they don dey grow pass the resources wey we get. So market, e dey be important, but the fact na say the thing dem wey we fit sell, e no be sufficient for satisfy every man. And now, way things dem dey, they dey even carry thing dem from far away country go different side, carry am from Ghana, come for Europe, carry am for South America, go different side. We dey buy cocoa for here wey comot na Asia, and so on. One way wey business people they dey use am for meet the needs na say they dey play tricks. Some one dey use synthetic chemicals dem for color food, so that when we look the food with we eye, they be appealing. No be na una don dey send WhatsApp messages dem with people wey dey color different fruits dem, different chop dem. Una think say na only chinko dey color am. We too, for our own pays, people dey do am. For our country dem, people dey do am. Some of those food dem, they dey like tomato, cucumber, and the list be long. As long as people wan make money, they dey do terrible thing dem. Palm oil, e don be na one big target. And plenty we African dem for diaspora, we dey consume cancer-causing agent inside palm oil every week or maybe every day. The one dey so na big, big, big danger for una, my brothers and sisters dem. Though we comot for side wey we comot, we dey take palm oil for granted because any side wey you wan look, you dey see palm tree, and palm oil no over there for we. But wetin wey we get for realize na say for outside here, for food industry, for soap industry, for cosmetic industry, that lipstick wey you get am so, and many other products worldwide, they dey use palm oil. In fact, for place like Indonesia, for Southeast Asia, they dey chapia big big forest dem every day down for plant palm tree. For we, we no fit notice am because the forest dem, they be don cut am down in those colonial days dem wey Oyibo be dey with gun. E dey tell we say e dey so, any man wey dey against, they go chapia e down. So they be don chapia the forest, but we get plenty big plantation dem for palm tree. The one thing wey I want make we know na say plenty of we wey dey, we no dey consume grade 1 oil, even for we country wey we comot. For Cameroon, wey me I comot, grade 1 palm oil, e be valuable, and no be plenty people fit afford am o. Most local manufacturers dem, when they produce their own, they dey export am. That grade 1 palm oil na e be water water, just like any groundnut oil wey you buy am for shop. Whether you dey with am for hot tropical sun or whether you dey with am for here for inside winter. But when we don come for here, we dey see oil wey e dey for Afro shop. Inside winter, e still dey water water. For summer, e still dey water water. We get for dey think o. I know say we like conspiracy theories. So concerning the news about Sudan dye and cancer-causing agent inside palm oil, I know say some of una dey say na politics, na business, na propaganda. Some dey even ask say white man dem and white woman dem wey they don dey die of cancer, na palm oil they be dey chop? The fact na say we no dey talk na say all palm oil dey get that thing. We dey talk na about some palm oil dem or fat or groundnut oil wey business people they don take am, they color am with that dye, then sell am for we like palm oil for four or five times the price of that local groundnut oil wey we sabi. And government or gobina, they don dey look the palava. For Europe, European Commission, e don dey look the palava for long. For Yankee, for United States, government agency wey they dey call am say Food and Drug Administration, yi too, e don dey go for African shop dem. E dey talk make they take that rubbish oil down. But for Africa, we no get plenty people. But we still get some countries dem, like for Ghana, Liberia, their government, they don dey struggle and they dey warn people say e dey so that business for take dye, you dye oil so that make e look red, you sell am for people, na illegal thing. So my country people, African dem, if to say we fit trust science wey e dey make that luxurious good dem wey we like for wear am shake shake skin show show, then make we trust the science too wey white man e don make am for tell we say e dey so plenty palm oil wey we dey buy am for here, dey get the cancer causing agent. I know say some people dem dey go shake skin, dey say, why e be say me I never get cancer wey I don dey chop palm oil for Europe for all this time, 10 years, 20 years? The answer na say no be all palm oil for Europe e get that thing. And a second answer na say most chemicals dem or toxin dem, when you dey take dem for small small quantity, they need plenty time for act. So if you don dey consume that dye inside palm oil, e no mean say immediately so kwata kwata you don get cancer. No, the problem na when you consume am for very long time. And another big problem na when you dey consume am wey you no even know say dey so na danger. And another problem na when you dey give am for pikin dem wey dey never strong. So how we fit take am know say dey so oil get Sudan dye inside? The first thing na for look the color. Palm oil no be red. So when you see palm oil wey e red like say na blood, take your food, you run. Palm oil e normal color, e dey na orange. Na that color normal palm oil wey you and I we know e get. The next thing na the color for bottle. When you start see people dem dey put palm oil inside red or pink bottle, know say they get something for hide am. Remember before we talk say that Sudan dye dey so they dey use am for color plastic. So e mean say if you don take that Sudan dye, you color oil with am for thief sell am like palm oil. If you put am inside clear bottle, then after some time, yi that oil now wey e get that Sudan dye, e go start stain that bottle, the bottle go dey red. So when person look am, no be e go suspect am. So wetin wey plenty that business people dey do, they dey play trick. When they don stain that oil now, so they take na red bottle, put am inside so that make una no fit see am, like this one for here. Next na the consistency for the oil. Most of we for West Africa, we never consume grade 1 palm oil. Grade 1 palm oil na e be water water like groundnut oil. And grade 1 palm oil cost plenty money. All we people, all we company dem, they dey export am. And they no dey export am na say make e come for Afro shop, na for different industry. So no shidon think say when you go now, you see palm oil wey inside winter, inside middle winter, e dey still be water water. My brother and sister dem, una run o. The normal palm oil for we level wey we know and wey we don dey see am for market, e be thick and e be orange, e no be na red. And the consistency for the normal palm oil, e no dey na like that one for fat or like the one for butter, but e be a little less heavy. So e be more water water compared to butter or fat. So when you see one wey e thick like butter or fat, know say they don go for some back restaurant, take their fat wey they don use am for fry for long, they go take dye, they paint am. Then they dey sell am for una now, say na palm oil. The next way for know na for test whether your palm oil e dey act like dye. So if you don buy palm oil, you go for house, take white cotton cloth, you pour the palm oil on top small, then you keep am for overnight, you sleep you. Sharp sharp morning time now, you get up, you take am, you try for wash am with soap or Omo. When you try for wash am, if you notice now say that white cloth e still dey remain red, know say e dey so that palm oil be get dye inside. Because natural palm oil, when e don dey for clothes, you wash am with soap, e dey comot. But if you start wash this one, you dey see am say that red thing, e no dey comot for the cloth, know say e dey so that oil, they be don stain am with Sudan dye. But we fit do all this thing, e no mean say we go over sabi. Normally, for know am correct, na for inside laboratory they get for test am. So for outside government agency dem for some country dem, they dey do test, then they warn consumer say this so na thing this wey e dey happen. But for here now, we will be minority, and how much tax we dey pay for here wey government go dey go all time for Afro shop, go take thing, e look am say, e dey so that dye dey inside. So e mean say all time something go still dey dey. And even if they dey do am, the one thing wey we get for do na say we get for dey open we eye, we read. Or you get for subscribe for the channel. Anytime wey new news go come up, I go dey release am for una. But one certain thing wey e dey for population for here na say, even when government e don talk say some of these product dem dey be dangerous, plenty we Africans we dey go for Afro shop. Then we would look that Asian people, that African brothers dem wey dey get the Afro shop, we tell dem say make they bring that thing wey they don ban am, and that thing wey they don ban am, dem dey go hide am for some side. When we come, whether that thing na cream for make we skin turn the white man dem o, or whether na oil wey e get some bad thing inside o, they dey go move am for place wey they hide am. We buy am, we put am inside bag. Where this one e no correct. So I hope say for this short video, I don try for tell una wetin be Sudan dye, and I don try for tell una how una fit know say una oil e get Sudan dye. Man get for be careful when we dey buy this thing, no take your money go buy poison. So if you like thing wey I don just present am, go for this channel, you hit that subscribe button. Anytime wey news comot for this kind thing, I go dey break am for una for the language wey una fit understand. So thank una again, go subscribe, and please take care for the kind oil wey you dey buy. Take care for the kind oil wey you dey chop. Bye bye.